Pamiarsa, pawangunan infrastruktur ring Bali sida kadadosang margi ri sajeroning nglimbakang baga ekonomi. Indike inucap pinaka silih tunggil pamargi sane kabuatang ri sajeroning nangiang perekonomian Bali. Pawangunan infrastruktur sane mamargi becik sida mungkah selah pikaryan anyar, nedunang kawentenan krama tuara, saha nincapang pendapatan per kapita krama inucap. Panglimbakan baga ekonomi majanten sida nincapang kasukertan krama Bali. Selanturnyane, pemerintah taler sida ngicenin wantuan majeng krama sane produktif, sakadi marupa pelatihan kerja, wantuan permodalan UMKM, wiadin wantuan bibit unggul pertanian. Sangkaning nampenin kahanan inucap, krama ring pedesanan nenten muatang malih ngruruh pikaryan ka kota. Paiketan dane taler dahat nyokong pawangunan infrastruktur ring Bali sane sida nincapang selah pikaryan anyar majeng krama. Tapi cukup membangun desanya dengan semua fasilitas yang disiapkan oleh pemerintah tentunya. Ya. Jadi, untuk pengentasan kemiskinan ini tentu yang sangat diharapkan adalah ketersediaan lapangan kerja dengan pendapatan yang layak, dan ini agar bisa meningkatkan pendapatan daripada masyarakat untuk juga meningkatkan taraf hidup mereka. Tentu kami rasanya semua masyarakat Bali akan mendukung sekali. Karena dengan pembangunan infrastruktur sekarang yang sekarang secara masif ini terbuka lapangan kerja baru, itulah yang diharapkan oleh masyarakat Bali. Asapunika taler kahanan ring Bandara Ngurah Rai sampun dahat kosek tur meweh kalimbakang malih. Punika mawinan paiketan dane nyarengang krama miwah baga sane mapaiketan mangdane mautsaha antuk sinarengan. Santukan anutin data, konkrit Bali dahat kabuatang ring Bandara Anyar ring Buleleng. Andika, Bali TV.